Gloria a Dios. Kermanotak, la jka'iytikix te k'op te k'ax ta jtojoltik, bendición. Ya me jchajpan jbajtik jiche te mach'a ma la ya'iy ta kaxlan k'op, ya la me jtsob jbajtik ta sk'ajk'alel 25 yu'un te uj te ayotik, ya la jtsob jtut ta'intik yu'un ya kak'tik jtebuk smajtan Dios yu'un ay chajpanel te bin ya xtuun a, ay yu'un aunque ma li' ay te awijname, aunque ma li' ay te amamalale, pero te ja'at te yak awa'iy sk'op Diose, talan me. Talan me, jich bit'il la jka'iytik te wojey, la jkiltik bin k'ot ta pasel te jtul hermana, la spas fuerza, la yich' ta muk' Dios stukel to a, pero Dios a'tej ta stojol te smamalal y jun k'ajk'al nojpij talel ejuk te smamalale, pero mach'a la spas fuerza primero, ja' te yijname, ja' yu'un teme ja'at ants li' ayate, hermana te li' ayate, aunque ma to ba talem te amamalale, pero k'opona Dios, k'oponbeya Dios ta stojol y jun k'ajk'al ya yik' tal ejuk te Diose. Amén. Y ja' nix jich at hermano winik, teme li' ayat y ma to talem te hermana awu'une, k'opona Dios y Dios ya yik' talel en su tiempo. Amén. Ay yu'un ya me jchajpan jbajtik jich kermanotak ta sk'ajk'alel te la yich'ix jalel, ya jchajpantik te kala ofrendatik yu'un me ya jun nax ya jnoptik a te sk'op te Diose, porque bayel to bin ya sk'an te ya jnoptike, amados hermanos, bayel to binti nojptesel ya jk'antik ta skuenta sbijil Kajwaltik, ja' yu'un jchajpan jbajtik jich, amado hermano. Amén. Vamos a orar, ya jk'opontik Dios y ya x-ochotik bahel cha'oxbaluk ta sk'op te jtatik Diose, kermanotak, Diosuk me skoltayotik. Estamos de fiesta, amén. Estamos de fiesta. Y para marzo, marzo, ay la jmuk'ul k'in, kaltik xan, y ay nix muk'ul k'in, amado hermano, ja' xlok' te ja'bil te bin ut'il te jul talel te o tikunot talel te jpastortik, pero también te ja' ya xlok' ya'bilal a. Entonces teme ma ch'ayemon, más o menos ja' fecha yu'un a te ya xlok' ya'bil, ay yu'un ya xmuk'ub te k'in primeramente Dios. Ay yu'un ya me jchajpan jbajtik jich kermanotak, y Diosuk a skoltayotik. K'opontik Dios. Jtatik Dios ayat ta ch'ulchan, ya jtatik ta jalel ach'ul bijil ta ora ini ta skuenta yalel wokol. Wokol awal yu'un jtat te bin ut'il lom bayel yutsil awo'tan, sk'uxul awo'tan, te yak ana'otkotik k'ajk'al ajk'abal, yak awilonkotik, yak akanantayonkotik, yak awa'bon spisil bin ya xtuun ku'unkotik, kuxul Dios. Wokol awal yu'un, kuxul Dios, ta spisil te bendiciones. Ja' yu'un ta ora ini ya kajbakotik entregar ta atojol, k'oponawonkotik, jamboj sit jchikinkotik sok te kermanotake, ya jna'bekotik swentail te ach'ul k'op te ya kil bahel sok pasokotik ministrar a te ta ach'ul k'ope, Kajwal. Ja' jk'optik ta atojol, jtat muk' Diosat, ayat ta ich'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal, jichuk Kajwal Cristo Jesús. Puede tomar lugar, amado hermano. Hace rato cantaban los hermanos, Señor mi Dios. Hay otra parte donde dice: "Cuando recuerdo del amor divino". Te k'alal ya jna'tike o k'alal ya xtal ta ko'tantik, amado hermano, te jtatik Dios te lom bayel k'uxotik ta yo'tane, ya sk'an ya stse'ejin ko'tantik, ya sk'an ya sbujts'naj ko'tantik yu'un, amado hermano. ¿Por qué? Porque ya yal te k'ayoje: "Cuando recuerdo del amor divino que desde el cielo al Salvador envió, aquel Jesús que por salvarme vino y en una cruz sufrió por mí y murió". Ay k'ajk'al to, amado hermano, ya jpastik, ya jna'tik o ya jpastik recordar, ya jpastik celebrar, amado hermano, te bin ut'il te Dios lom k'uxotik ta yo'tan, te Dios la sna'botik yo'bolil jbajtik, la sk'uxultayotik, la stikonbotik talel te jip a te jtul snich'ane, yu'un la yak' ta lajel ta cruz, yu'un jich libre ya xk'ojotik, amado hermano. Ja' yu'un ya awil chajpanbilix te smesa te Kajwaltik, ya kaltik ta tseltal k'op, chapalix te ch'ul mesa, yu'un ya jpastik participar tey a, amado hermano. Bi yu'un? Yu'un tey ya jna'tik a te jun k'ajk'al laj te Cristo, laj ta milel, mach'a ta skuenta yu'un sk'uxulotik ta yo'tan de, por causa de quien nuestro amado Jesús vino y se entregó en la cruz por amor hacia nosotros. Entonces cantaban los hermanos hace unos momentos del Señor mi Dios. Pero más abajo en una de las estrofas dice: "Cuando recuerdo del amor divino que desde el cielo el Salvador envió a aquel Jesús que por salvarme vino". No vino a otra cosa, sino que Él vino para salvarte, Él vino para salvarnos, Él vino para que nosotros pudiéramos ser libres, amado hermano. Ja' yu'un jich ya sk'an ya kalbetik bayel wokol te kuxul Diose, kermanotak, ya sk'an pisiluk ora ya kalbetik wokol awal Kajwal te lom k'uxon ta awo'tane. Amén. Ya kiltik bahel chi'oxebuk versículo sk'op Dios, amado hermano, pero te Diose la ya'bon, yakon ta yilel te jun versículo te naxe, ta banti jun Salmos 104, verso 15, te xchi jich ya yal. Y aquí ja' nax te verso 15 jich ya yal: "Y vino que alegra el corazón del hombre, para que haga brillar con aceite su rostro, y alimento que fortalece el corazón del hombre", te xchije. Te vino te xchije, ja' la ya yak' sbujts' k'inal o ya yak' stse'ejuk yo'tan te winike xchi. Ja' yu'un, amado hermano, ya kiltik te chajpanbil ay te vino, ay te ya'lel ts'usub, ya kaltik ta tseltal k'op. Y bin nax xtuhun a, amado hermano, yu'un ya ya'bat sbujts' k'inal, ya ya'bat, ya stse'ejin awo'tan, amado hermano. Pero ya xk'axon bael ta yan verso ta banti Proverbios, ya kiltik te, amado hermano, un versículo te ya kil te ya yal ta banti sjun Proverbios. Jich ya yal, ta banti Proverbios 31, verso 6, jich ya yal: "Dad bebida fuerte al que está pereciendo, y vino a los amargados del alma", xchi te sk'op te Diose. A'beya yuch', jich ya yal, a'beya bin tulan te mach'a yakix ta lajele, xchi. Pero a'beya me yuch' te ya'lel ts'usube te mach'a, bit'il ya kaltik ta tseltal te palabra la jkiltike. Y yal te ta banti 6 ya yal: "Y vino a los amargados del alma", te xchi. Bayel vuelta, amado hermano, k'axemotikix talel te kuxinel te ja'bile. Ay bayel banti la jkich'tik binti pasbeel, y ay binti la awich' uts'inel, ay binti la awich' jalbeyel, ay binti la awil ta asit. Y te tulanij awo'tan yu'une, amado hermano, la sjimbat te akuxlejale, laj te sbujts' k'inal ta atojole. Pero te Diose ja' sakube k'inal ini, amado hermano, ya la sk'an ya ya'botik vino. Bi yu'un, kermanotak, yu'un la ya sujt talel ta jtojoltik a, ya sujt talel ta jkuxlejaltik a te sbujts' k'inale. ¿Cuántos quieren recuperar el gozo? ¿Cuántos quieren recuperar la alegría, amado hermano? Te jo'one ya jk'an, ma yu'unuk, ma jna', jich ya kaltik, ma jna'tik repente. Te antes repente ya wan stse'ejinat a, te antes repente ya wan xtut, ya wan atut mulan te k'ope, pero ay binti la awich' pasbeyel y tulanij te awo'tane. Tulanij te akuxlejale. Ahorita mayuk mach'a ya k'an ya sk'oponatix bi yu'un, porque la awich' ehchentesel. Pero te Diose ya yal ta sk'op te Diose ya yal ja' sakube k'inal ini: A'beya yuch' vino te mach'a mayuk sbujts' k'inal la ya'iye, xchi. A'beya stuhun te ya'lel ts'usub te mach'a mayuk sbujts' k'inal la ya'iye, jich me ya sujt talel ta stojol te tse'ej o'tanile, xchi ta banti ta Salmo 104 te 15, jich ya yal: "Y vino que alegra el corazón del hombre", te xchije. Así es que, amado hermano, te Diose lom k'uxotik ta yo'tan, ya sk'an ya ya'botik te vino, yu'un ya sk'an ya stse'ejin ko'tantik, te vino yu'un ya sk'an ya xbujts'naj ko'tantik, hermanos, kermanotak. Na'a me te vino ja' nix señail o ja' sk'oblal te yach'il chapbil k'op, te xchije, yach'il trato, xchi te sk'op te Diose. Ja' yu'un, amado hermano, ma jna'tik bit'il ayotik ta tuhlutul k'ax talel te yuhil te enero, ja' ya wan jowiyotik, ja' ya wan te la jkich'tik uts'inel, ja' ya wan buenta binti tal ta atojol. Repente la amel awo'tan, repente la spich' sba awo'tan, teme jich yak awalik, la amel awo'tan yu'un y mayukix sbujts' k'inal awo'tan yu'un, amado hermano, pero te Dios ja' k'ajk'al ini ya sk'an ya skoltayotik. Dios, nuestro amado, hoy quiere bendecirnos, devolviendo el gozo, devolviéndonos alegría, devolviéndonos la sonrisa en el rostro, amado hermano, porque cuando nos daña los golpes que da la vida, amado hermano, cuando nos dañamos, la sonrisa se nos borra. Pero hoy el Señor nos quiere bendecir. Y chapalix te smesa Kajwaltike, kermanotak. Amén. Ya kil bahel ta banti sjun Lucas, amado hermano, de capítulo 10, del 30 al 38. Y patil ya jk'opontik Dios yu'un te smesa Kajwaltike. Pero koltayon ta yilel bahel te sk'op te Diose, amado hermano, y Diosuk me ya skoltayotik. Amén. Gloria a Dios. Lek te talate, amado hermano, porque k'axel to jun k'in, repente ay ba jtek'tik teyuk a te lugar, mach'a k'ot ta yilel k'in. Teme ay bajate, amado hermano, na'a me te ja' me sk'in te lok'on baje. Entonces, pero kuxulotik yu'un Dios, wokoyal Dios te talate, yu'un yo'tik ya achajpan aba ta stojol te Diose, yak awak' entregar ta stojol Dios te bin a te la apase, porque ma lekuk, kermanotak, te ya xbootik jpastik participar teyuk a, porque ma ja'uk, ma lekuk yo'tan Dios yu'un. Amén. Na'a me te Dios awu'une ja' jun Dios celoso. Pero ya kiltik bahel te bin ya yal te sk'op te Diose. La sjak' te Jesús: Ay jtul winik te jajch tal ta Jerusalén, ko' bahel ta Jericó, pero ta be tsakot yu'un j-elek'etik, xchi. Awa'iy, yak laj ta behel talel te winike, pero ta be ay la mach'a tsakot yu'un, tsakot yu'un j-elek'etik, xchi. La scholbeyik sk'u' spak', la smajik, jich bajtik, chamelix jilel yu'unik. Ay jtul sacerdote te ko bahel tey a, k'alal la yil la sjoybejtay, te xchie. Awa'iy a bin ya yal, hermanos. Ay la jtul winik te ay ta banti Jerusalén, y lok' tal te ta Jerusalén te puebloe, yak la ta beel tale yu'un la ya xbajt ta Jericó. Pero, amado hermano, stukel ta bahel te winike, pero ta yohlil be te banti mero muken ay, teme jich ya xk'opojex, te banti mayuk lek najetik o mayuk mach'a lek ya xbeen te a, te la yak ta mahliyel yu'un j-elek'etik a. Lok' la talel te j-uts'inwanejetike, la la yich' stsakel te winike, la la yich' majel, xchi. La la yich' elk'anbeyel spisil te bintik ay yu'une, la la yich' cholbeyel o chelbeyel te sk'u' spak'el kachal jilel te winike. Y como la yich' majel, jich pak'alix jilel, jich te bit'il ya kaltik te chamen ts'i' te mayuk bi xju'ix yu'une. Jich la ajil te winike. Pero teme ya jpastik analizar tey abi, amado hermano, ja' nax verso ini. Bayel vuelta te k'ax talel te yujil te enero, amado hermano, beenotik ta jun be te banti ma repenta mayuk mach'a, mayuk o muken k'inal te xchije. De repente ay wan lok' talel te j-elek'e, repente ay wan lok' talel te akontrae, la yelk'anbat spisil te bintik ay awu'une, kachalat jilel yu'un, como la yelk'anbat bahel spisil y la smajat jilel. Repente ay jichotik ta skuenta te espíritu, kermanotak, ay wan ma jtajtik ta na'el o ta a'iyel, pero repente jich ayotik, kermanotak. Beenat wan bahel te k'ax talel te yujil te k'axix te uje, kermanotak. Pero ay wan banti bayel la ataj akontra. Ay wan mach'a la yelk'anbat te bintik ay awu'une. Tal vez ma ja'uk te atak'ine, tal vez ma ja'uk te bintik ay awu'un físicamente, kermanotak. Pero repente la wan awich' elk'anbeyel te sbujts' k'inal ya awa'iy. Ma jna' teme jiche. No sé, amado hermano, en el trayecto de estos días, si caminaste y de repente alguien te arrebató tu alegría, alguien te quitó tu felicidad, alguien te robó, amado hermano, el gozo que tú tenías y pues ahorita estás así todo agüitado, amado hermano. Ja' yu'un ya kiltik ja' sk'op Dios y jich la k'ot ta stojol te winik te lok' tal ta Jerusalén, yak ta bahel a, pero tsakot yu'un te skontrae. Y te jo'otike, amado hermano, seguro repenta o seguro jich ya kaltik, lok' tal te kontra ku'untike, la stsakotik wan talel, ma jna'tik bin k'ajk'alil, bin ora. Y de repente nax laj sbujts' te k'inal ya awa'iy, kermanotak. Pero ya kiltik xan bahel te sk'op te Diose ta banti verso 32, jich ya yal: Ja' nix jich jtul levita, k'alal k'ot tey a la yil, perdón. Perdón, ay to ma laj kilbel te li'e. Ay jtul sacerdote te koj bahel tey a, xchi. K'alal la yil, la sjoybejtay, xchi. K'alal ilot te winik te laj ta elk'anele, te majbil jilel, te ehchenajem jilel, te kachalix yu'un te bajt ta elk'anel spisil te bintik ay yu'une, tal a jtul sacerdote winik, la la yil te mach'a pak'al ta beje, ma la ba la yich' ta cuenta, la nax sjoybejtay. Bi yu'un te ma la yich' ta cuentaje, como yu'un ma la sk'an ya yatinbey te smule o ya sta smul a te k'alal ya xnojpij bahel ta stojol te winik te laj ta elk'anele, ja' yu'un la la sjoybejtay, bajt. Pero ya kiltik ta 32, jich ya yal: Ja' nix jich tal jtul levita, k'alal k'ot tey a sok la yil, la sjoybejtay, xchi. Pero ay jtul samaritano, awa'iy, amado hermano, chebal cha'tulilix winik k'ax tey a te banti ay te winik te laj ta elk'anele, y mayuk mach'a ich'ot ta cuenta yu'un. Te primeroe la sjoybejtay, te schebale ja' nix jich a tal levita winik, k'alal k'ot tey a, ja' nax la yil y la sjoybejtay scha'jol, xchi. Ma ba la ya'bey yuch' ja', ma ba la sjojk'obey bin la apas, ma la ya'bey jilel smujkil como kachal a, mayuk bin la spasbey, ja' nax la sjoybejtay y bajt. Pero tal te yoxebal te winike jich ya yal: Pero ay jtul samaritano te yak ta bahel ta be, xchi. K'ot ta banti ay te winike, te k'alal la yil, la sna'bey yo'bolil sba, xchi. Ja' to ta yox kajal o yox tulil te winik te yak ta k'axel a te ta beje, la yil te mach'a ehchenajeme, la yil te mach'a kachale, la yil te mach'a mayuk bi xju'ix yu'un, como buen majbil jilele. Entonces la la sna'bey yo'bolil sba. Ya kiltik bahel bin ya yal tey a. Nojpoj bahel, xchi. Ma ja'uk nax te la yile, ma ja'uk nax te la sna'bey yo'bolil sbae, sino que nojpij bahel, xchi. Ya kiltik bin a te la spase, como ma ja'uk nax te nojpij bahel, ma ba ja' nax ba sjojk'obil la apas, lek ba ayat, ma ba la yut, sino que nojpij bahel. Y ya kiltik la la bajt la spoxtaybey te yehchene. Awa'iy, amado hermano, ja' i samaritano winik inik la yil te mach'a ay ta necesidade, ma ja'uk nax te la stsaj ta ilele, sino que la spas actuar, ya kaltik, amado hermano, nojpij bahel y la la spoxtaybey te yehchene. Y bin a te la ya'bey a te ta yejchen, como jejchenajem te winik te laj ta el k'anel ya kiltik, laj la ya'bey aceite te xchije. Laj la ya'bey aceite ta sbak'etal te winike, amado hermano. Y bin la ya'bey xan, sok laj vino. Amén. Ya kiltik te samaritano winik, tuunbot skuxlejal yu'un te Kajwaltike, kermanotak, porque la sk'uxultay te winik te lajem ta el k'anele, ta 10:34. Gloria a Dios. Y acercándose le vendó sus heridas, derramando aceite y vino sobre ellas, te xchije. Pero te ya xbootik a te ta banti ta, bueno, ya kil xan bahel li'. Y laj la spoxtaybey te yejchene. Laj la yich' talel te aceite yu'une, laj la ya'be te banti jejchenajem te winike. Y laj la yich' talel te vinoe, como ay yal awa'iy te ta Proverbios te la jkiltike, te mach'a mero jujch'emixe a'beya te bin mero tulane, xchi. Yu'un ayuk bin ut'il ya xcha' sujtal a te skuxlejale, xchi. Ja' te mach'a mero tulanijemix te yo'tane, te mayukix sbuj sk'inal ya ya'iye, a'beya yuch' te vinoe, jich me ya stal stse', ya suj talel ta stojol te sbujts' yo'tane, xchi. Pero ya kiltik li', amado hermano, jtul winik te laj ta el k'anele, jtul winik te elk'anbot spisil y wan majot jilele, a'bot ta stojol te banti ay te jejchene aceite y a'bot sok te vino. Y ma ja'uk nax ya kiltik te bin a te la spas te samaritano. Kiltik laj la spotsbey, xchi. Laj la spoxtaybey te stut yejchene y la spotsbey. Y ma ja'uk nax te la spotsbeye, ma ja'uk, bueno, la jpoxtayatix, la jka'batix te aceiteje, la jka'batix awuch' te ch'in vinoe. Ay repente ya ta slejat ta familia, ma ba la yut, hermanos. Sino que ya kiltik laj la smojtes bahel ta sburro, xchi. Laj la smojtes ta burro yu'un. Repente te winike kajalwan talel a te ta sch'in burroe. Ko la spoxtay te mach'a jejchenajeme. Entonces la stsak, la smojtes a te ta burroe y la yik' bahel ta wayinajibal na sok la skanantay, xchi. Awa'iy a te sk'uxul yo'tane. Awa'iy a te yutsil yo'tan te winike, kermanotak, te samaritano winike. Ma slumaluk, ma spat xujkuk, ma sfamiliajuk, amado hermano, ma jun sch'ich'el, ma jun sbijil sok, amado hermano. Pero k'alal la yil, la sna'bey yo'bolil sba, la spoxtay te banti jejchenejeme, la ya'bey, la spotsbey te banti lajeme y la yik' bahel ta jun na. Ya kiltik. Pero yal ta schebal k'ajk'al la slok'es 2 denario, xchi. La ya'be te yajwal wayibal na, jich la yal: Kanantaybon sok teme k'ax jich ya xlaj awu'un a ya jsutbat k'alal ya sujton tal, xchi te samaritano winik. Awa'iy, amado hermano. Te sk'uxul yo'tane ja' te samaritano winike, amado hermano, es que lom muk', kermanotak. Laj spoxtaybel a, la yik' bahel ta jun na o wayibal na te xchije. Pero ta schebal k'ajk'al te winik te samaritano ya tiene que ya xbajt porque ay scompromiso. Pero la kiltik te bin a te la spase, la stsak te 2 denario te xchije, te ya jpastik estudiar te 1 denarioe, ja' la stojol te jun k'ajk'al te ya x-a'tejate. Y te schebe entonces significa que te 2 denario ja' 2 k'ajk'al ya'tel te winik te la ya'be jilel ta stojol te mach'a ya skanantay te mach'a jejchenajeme, porque jich ya yal: Kanantaybon sok teme k'axem to laj awu'un a te 2 denarioe, ya me jsutbat k'alal ya sujton tale, xchi te winike. Ya kiltik te, amado hermano, te bin ut'il te Dios lom k'uxotik ta yo'tan, te Dios lom bayel lek yo'tan ta atojol y ta jtojol, te pendiente ay ta jtojoltike, kermanotak. Te Diose ya jtuuntestik te bin ut'il te jich yo'tan te bin ut'il te samaritano winike. Porque te sacerdotee jip nax la yil y ma bi la spas ni la sk'an nojpij tey a. Tal te levitae la nax yil, pero ma ba nojpij, la sjoybej tay y ba. Pero tal stukel te mamal samaritano winik la yochintay, la skoltay te winike, la sk'uxultay te winike. Y ya kiltik ta ora ini, amado hermano, te Diose jich la sk'uxultayotik. Te Dios te ya jk'ayojtaybeltik ta ora ini, kermanotak, lom k'uxotik ta yo'tan. Ja' jk'oblaltik te winik te laj ta elk'anbeyel spisil te binti ay yu'un ta jich tiempo, amado hermano. Teme ya apas aba analizar o reflexionar antes, ay a ta beel a te ta jochol be o te banti mukem be, te banti snak'oj sba te akontra lok' talel, la yuts'inat, la spojbat spisil bintik ay awu'un. Ay wan la spojbat te amamalale, la wan spojbat te awijname, la wan spojbat te awal anich'nabe, la wan spojbat sbujts' k'inal ya awa'iy, la wan spojbat te bin ut'il te lek te abak'etale. Repente ahorita ay wan chamel ta skaj te bin ut'il bejenat bael a te ta muken lugare, kermanotak, y te la stsakat a te j-elek'e. Pero te Dios ja' sakube k'inal ini, ya sk'an ya spoxtaybotik, kermanotak, ya sk'an ya ya'botik te aceite, ya sk'an ya ya'botik te vino, kermanotak, ya sk'an ya spotsbat te awehchene, ya sk'an ya yik'at bael a te ta na yu'un te banti ya skanantayate, amado hermano. Ja' te ya jta te ta ila que Dios es bueno. Podemos ver, amado hermano, lo que sucedió aquí. Primero pasó un sacerdote y nada más miró el hombre que estaba desnudo, lo dejaron. Porque este hombre había sido asaltado, amado hermano, y déjate que solo lo dejaron desnudo. Dice la palabra que le sonaron, le golpearon a manera que ya quedó medio muerto. Pasó el sacerdote, pasó el levita, solo lo miraban, pero para no meterse en problemas se esquivaban y se iban. Pero vino un hombre que ni siquiera era de allá, era un hombre de fuera, de otro lugar. Y cuando miró a aquel hombre desnudo, golpeado, medio muerto, herido, sin ropa, pues, él se acercó al que ha sido asaltado y dice, le curó sus heridas. ¿Y qué utilizó en ese momento? Aceite, dice la palabra. Y utilizó vino. Recuérdense lo que vimos en Proverbios: dale algo fuerte al que se está pereciendo y vino al que tiene amargura, dice en Proverbios. Y aquí el samaritano utilizó el aceite y el vino. Y no solo eso, dice que le vendó las heridas. Después de haber vendado las heridas, perdón, lo subió en su caballo, o en tzeltal dice, en su burro, y lo llevó a una casa donde podía descansar aquel hombre que había sido asaltado. Y después de 2 días, dice la escritura del Señor, el samaritano tenía que continuar su trayecto. Pero él sacó de su bolso 2 denarios y le dijo al encargado del hotel, podemos llamarle así, al encargado del lugar, al encargado de la casa, del mesón, le dijo: ¿Sabe qué? Te dejo recomendado este paciente y te doy 2 denarios. Según medio leí, amado hermano, dice que cada denario equivale al sueldo de un día y 2 denarios sería el sueldo de 2 días en aquel entonces. Entonces dice: si gastas más de los 2 denarios que te estoy dando, no te preocupes. Yo regresando te lo he de pagar, dijo aquel samaritano. Y se fue. Ahí, amado hermano, meditemos por un momento. Así andábamos nosotros, amado hermano, andando en un camino solitario, abandonado, un camino así solitario, lleno de bosque, y donde seguramente el enemigo salió y nos asaltó. ¿Pero de qué, hermano? Tal vez antes eras un hombre alegre, una mujer alegre, una mujer, un hombre sonriente, pero salió el enemigo a tu encuentro, te robó esa alegría, te robó esa paz, te robó tu felicidad, amado hermano. ¿En qué? Pues en que hacia tu esposo, hacia tu esposa, hacia tus hijos, hacia tus bienes tal vez. Salió el enemigo y se encargó de arrebatártelo. Sin darte cuenta, no quedaste físicamente, no quedaste golpeado, físicamente no quedaste desnudo, amado hermano, pero en tu almita, ¿cómo estamos, amado hermano? Podemos estar heridos, podemos estar ahí golpeados anímicamente, amado hermano, dañado, amado hermano, pero he ahí donde el samaritano se acercó y le dio en la herida de aquel que había sido asaltado, le dio aceite y le dio vino y le vendó las heridas. Y entonces, amado hermano, eso, ¿cómo le puedo transmitir esto? Ja' y to, amado hermano, jich ja' sk'oblal te Dios te bin ut'il te lom k'uxotik ta yo'tane, yo'tik ya sk'an ya spotsbat te awehchene. Hoy el Señor quiere vendar nuestras heridas. Hoy el Señor, amado hermano, quiere darnos vino. ¿Para qué? Para que podamos volver, que pueda volver en nosotros, amado hermano, el gozo que se nos ha sido robado. Te la yelk'anbat te j-elek'e. El gozo que te robó el enemigo allá en el camino, amado hermano. Ay, wichik, hermanotak, Dios es bueno. Y kajwal hoy chapalix te Santa Cena. Y usted sabe, amado hermano, teme ay amel-o'tan, ay achamel, ay a ta bintik ay ta atojol, pero teme yak achajpan aba ta sit te Diose y yak apas recibir te elementos te ay ta smesa te Kajwaltike, amado hermano, te Diose ya spajat bendecir tey a. Ya ya'bat te ya sutbat talel spisil te bintik lajemat ta elk'anel, ya xpas avanzar, kermanotak, jich ya yal. Y tey ya xlaj ko'tan ta yilel te versículo, jich ya yal: Ta yoxebalik mach'a yak awa'iy a te spat xujk' k'ot te mach'a stsakot yu'un te j-elek'etike, xchi. Ja' te mach'a k'uxultayot yu'un, xchi te winike. Jich jalbot yu'un te Jesús: Pajan, jich me xapas te ja'ate, xchi. Ya kiltik xan, kermanotak. Ta yoxebalik, na'a me te ay oxtuhl winik, primero te sacerdote, te levita y te samaritano. Mach'a yak awa'iy a te spat xujk' k'ot te mach'a tsakot yu'un te j-elek'etike. Ja' jun pregunta la yak'. Ja' te mach'a k'uxultayot yu'un, xchi te winike. Jich jalbot yu'un te Jesús: Jich te bit'il yak awale, ja' yu'un bajan y jich me xapas ejuk, te xchije. Requisito bin a te ya ya'botik jnoptike, kermanotak. Te bit'il ma xch'ay ta ko'tantik te jo'otik ay mach'a la sk'uxultayotikix. Manchuk me xch'ay ta ko'tantik, amado hermano, te jich k'ojemotik a te bit'il te winik te pak'al ta yol be. Lajix ta elk'anbeyel spisil te bintik ay yu'une. Pero ay mach'a tal k'uxultayot yu'un. Ta jo'otik, amado hermano, ja' yal te sk'op te Diose: Jich te bit'il yak awale, ja' yu'un bajan jiche y jich me xak apas. Jich me xapas o jich me xapas bit'il ta jalel, amado hermano. Jich me xapas te bit'il la ana'bey swentaile, xchi sk'oblal te winike. Jich, kermanotak. Repenta mayuk mach'a la spasat asaltar físicamente. Repenta mayuk mach'a la spasat robar te atak'ine. Repenta ma wayuk mach'a ochem a te ta anaje. Repenta ma wayuk mach'a la syelk'anbat te ach'in cafeje, te awixime, te achenek'e, te spisil te bin la ats'une. Repenta mayuk, wokoyal Dios. Pero repenta ay mach'a la yelk'anbat te bintik ya'beyat amajtan te Diose. Ja' te salud awu'une, ja' te sbujts' k'inal awu'une, ja' te slamalil k'inal ta awo'tane. Repenta ja' lajix ta elk'anel y ma ba atajoj ta ilel. Pero ja' Dios yo'tike, kermanotak, ya sk'an ya spoxtaybotik, ja' me ehchen ine. Ya sk'an ya ya'bey tebuk aceite te ehchen banti lajem awu'un te Diose. Hoy el Señor, amado hermano, quiere vendar nuestras heridas. Pero ¿qué herida, hermano? Si físicamente estoy bien, podrías decir. Tal vez en tu físico no ha pasado nada. Tal vez, amado hermano, en tu casa nadie ha entrado a robar por la gracia del Señor. Tal vez en tus siembras y cosechas no ha pasado nada porque Dios lo ha guardado. Gloria a Dios, amado hermano. Pero ¿cómo estaremos, amado hermano, en lo interno? ¿Cómo estaremos en nuestra alma? ¿Bin wan yilel te jch'uhuleltike, kermanotak? ¿Ay ba sbujts' k'inal? ¿Ay to bal te stse'elil ko'tantik te ya jlejtik te Diose? ¿Ay to bal stse'elil ko'tantik sok te jnajtike, te yutil naje, amado hermano? ¿O ay ba bajemix ta elk'anel? ¿No será que nos han robado el gozo, la alegría, amado hermano? ¿No será, como dije hace un momento, no será que antes eras un hombre sonriente, feliz, contenta, contento, la hermana y el hermano? Muy así, entregado al Señor, y de momento ma xu'ix, ma xu'ix el hermano, es que ay bayel bin la smakon a, xchihotikix. ¿Quién te robó? ¿Quién te asaltó, amado hermano? Pero hoy el Señor, hoy el Señor, amado hermano, quiere hacer algo hermoso sobre nosotros. Y acercándose, le vendó sus heridas, derramando aceite y vino sobre ellas, y poniendo sobre su propia cabalgadura, lo llevó a un mesón y lo cuidó. Eso es lo que hace Dios. Eso es lo que Dios quiere hacer con nosotros, kermanotak, ja' k'ajk'al ini. Ya sk'an ya spoxtayotik te banti ehchenajemotike. Ay che, kermanotak, ta bin ut'il ta ayotik ta skuenta te Santa Cena. Ya yalbotik te sk'op Diose: Ja' yu'un tsajtaya me abajik, xchi. Jalbeyajik te Dios ta spisil ta jamal banti te jowiyemexe, banti te atawik faltae. Y nojpijanik talel, te xchi te Diose. ¿Bin ya sk'an? Ja' te ya kaltik ta jamal bin a te jpasojtike, bin a te chopol jtaojtik te ta stojol te Diose y jtsaktik te smesa Kajwaltike. Yu'un me tey yak awich' poxtabeyel a te awehchene, teme yak awich' a'beyel a te aceite, teme yak awich' a'beyel a te vino, teme yak awich' a'beyel xan a o sutbeyel a te bintik laj ta elk'anel yu'un la yelk'anbat bahel te j-elek'etike, kermanotak. Ay mi che, amado hermano, ja' sakube k'inal ini, ma jna' teme chiknaj te sk'op te Diose. Antes, Ja' jk'oblaltik, mejor dicho. Ja' jk'oblaltik, ja' winik te laj ta el k'anele. Pero te Diose la sk'uxultayat. Por eso k'alal la sk'ayojtayik te kermanotake, cuando recuerdo del amor divino, te xchi, k'alal ya xtal ta ko'tan te bin ut'il te la sk'uxultayon te Diose, te xchi. Te bin ut'il ta ch'ulchan la stikon talel te jkoltaywanej ku'une, te ja' Jesús, la yak' sba ta lajel, te xchi. Lom t'ujbil, amado hermano. Solo porque no me sale, si no cantáramos. Pero es bien hermoso, hermano. Hoy lo vamos a recordar, que el Salvador envió a su Hijo para salvarlo a usted, para salvarme a mí, para salvarnos a todos los que creemos en Él. Eso es el amor de Cristo. Ese es el amor, amado hermano, cuando te miró todo asaltado, todo robado, todo desnudo, golpeado. Ahí el Señor en su misericordia se acercó y te atendió. Entonces ya jpajat a invitar, amado hermano, te ya atejk'an aba, kermanotak, y ya kalbetik wokol te Diose. Teme yak awa'iy ja' sakube k'inal ini, te ay bintik laj ta elk'anel awu'une. Tal vez jich ya kal jun vuelta, ma ba ja'uk te awal atak'ine, wokolel Dios yu'un. Ma ba ayuk mach'a och sjambeyejat te anaje. Ma ba ayuk mach'a la yelk'anbat spisil te bintik ja' ju'em awu'un smambele, wokolel Dios yu'un, amado hermano. Pero teme mayuk sbujts' k'inalix ya awa'iy lek ta stojol te Diose, kermanotak, ja' na'a me te j-elek'e la me spojbat bael te sbujts' k'inal ta ay ta awo'tan yu'un yak awich' ta muk' a te Diose. Teme ma xju'ix awu'un lek te sk'ayojtayel te Diose, antes wen axk'ayojinat a, antes le cantabas, le adorabas a Dios con todo tu corazón, y ahorita como que algo sucedió. Recuérdate, hermano, vino el asaltante y te robó sin darte cuenta. Pero Dios, amado hermano, hoy quiere atendernos. Hoy quiere bendecirnos. Hoy quiere, amado hermano, tratarte como aquel hombre lo trató, que le curó sus heridas, le vendó y lo llevó a un lugar donde podía ser atendido. Ese es el Dios a quien le cantamos, ese es el Dios a quien le servimos. Ay, wiche, kermanotak, bin a te amel awo'tan yu'une? Bin a te amel awo'tan yu'une, kermanotak? Bin a te ay ta apensare? Bin a? Kalbetik ta stojol ja'i Diose, kermanotak. Kalbetik ta sk'ab ja'i jtatik Diose, kermanotak. Albeya, k'opona Dios ta alugar. Kajwal, es que bayel ya xtal ta jpensar ini, jwokoli. Ja' te bin la jkich' pasbeyele, xchi'an. Abeya ta stojol te Diose. Kalbetik, amado hermano, ta stojol te Diose, y Dios ya skoltayotik, amado hermano. Porque ya yal ta sk'op Diose: examínese. Pero teme ya awa'iy aba, ay, Kajwal, jich ayon abi. Albeya, no tengas pena. Platica con tu Dios. Platica con aquel que te ama tanto. Platica con aquel que día a día muestra sobre ti su misericordia. K'opontik Dios, jtatik Dios te ayat ta ch'ulchan. Ya xnopijotik ta atojol, Kajwal, ta sk'anel te koltayele. Ay wan ma ba ya jtajkotik ta a'iyel, ta na'el te lajemonkotik ta elk'anel yu'un te contrae. Ay wan ma jtajkotik ta ilel, kuxul Dios, te bin ut'il la stsakonkotik te j-elek'e y la spojbonkotik bael. Bayel ta chajp te bintik la awa'boj majtaninkotike. Repente ta sjajchibal te winike buen lek yo'tan, buen tse'ej yo'tan winik, buen tse'el yo'tan te antse, buen buts'an k'inal ya ya'iy te ants winike, pero ta jts'in nax tulanij te yo'tane, tulanij te spensare. Ja' te contra te och talele la yelk'anonkotik, kuxul Dios. Pero ta ora ini ya me jk'amatkotik, Kajwal, koltayawonkotik. Poxtayonkotik te ehchen te banti la yijkitay te j-elek'e. Koltayawonkotik, kuxul Dios, y ak'a te aceite, te vino awu'un ta jkuxlejalkotik, yu'un yakuk jpaskotik recuperar, kuxul Dios, te bin a te la jkich'kotik pasbeyele. Yu'un yakuk xlok' bael ta jtojolkotik spisil te amargura, Kajwal. Yakuk xlok' bael ta jtojolkotik spisil te bintik ehchenejemonkotik yu'une, kuxul Dios. Ya ayuk bin ut'il ya sujt tal te bin ut'il te tse'ej yo'tan te winike, te tse'ej yo'tan te antse. En el nombre de Jesús. Es el tiempo de buscar su rostro. Es el tiempo de acercarnos a Él. delante del Señor, y Él restaurará nuestro ser. Es el tiempo de rendirnos delante del Señor, y Él restaurará nuestro ser. Es el tiempo de buscar su rostro. Es el tiempo de acercarnos a Él. Es el tiempo de rendirnos delante del Señor, y Él restaurará nuestro ser. Es el tiempo de rendirnos delante del Señor, y Él restaurará nuestro ser. Es el tiempo de buscar su rostro. Es el tiempo de acercarnos a Él. Es el tiempo de rendirnos delante del Señor. Gloria a Dios. Y Él restaurará nuestro ser. Gloria a Dios. Te ya kiltik te sk'op te Diose, algo tremendo, amado hermano, ta 35 jich ya yal: ta schebal k'ajk'al la slok'es 2 denario. Y ayotik ta ya'bilal te doble porción te xchie. Si algo tremendo podemos encontrar, amado hermano, es que habla en el segundo día sacó 2 denarios. Entonces ayotik ta sk'ajk'alel o ta yuhil ta ya'bilal te chebal porción o te cheb vuelta yak awich' te bendiciones te xchie. Entonces Dios lom k'uxat ta yo'tan, hermanos. Dios lom k'uxotik ta yo'tan. Ay yu'un jiche, kermanotak, jun xan vuelta ya kaltik: Por tanto, examínese cada uno a sí mismo y entonces coma del pan y beba del vino, xchi te sk'op te Diose. Teme ay mach'a li' ay ta ora ini, amado hermano, ya spas reconocer ta sit Dios te la sta falta, amado hermano. Teme ay mach'a la sjowiy ta stojol te Diose, yal ta stojol te Diose. Hermano, en vez de que yak awal ma wan ba ya jtsak porque la jta jmul, nopijan ta stojol te Diose. Momento yu'un ya jpas jbatik reconciliar sok te Diose, kermanotak, teme jowiyotik ta stojol ta ye'tal yoke. Porque antes de participar con estos elementos, amado hermano, es necesario reconocer delante del Señor: Señor, te fallé, me equivoqué, resbalé, tropecé, hice cosas que no son gratos. Y porque la palabra de Dios dice: por tanto, examínese. Así es que si tú estás consciente, hermano, platica con Dios antes de participar. Para que yu'un ma me ba xk'ot ta jtojoltik a te ya yale, porque el que come y bebe sin discernir correctamente el cuerpo del Señor, come y bebe juicio para sí, te xchie. Teme ataoj amule o la jta jmultike, jk'ambetik perdón te Diose. Dios es fiel, Dios es grande en amor, como el samaritano, amado hermano. Él no le preguntó: ¿qué estabas haciendo cuando te asaltaron? Y bien merecido lo tiene, no le dijo. Se acercó el samaritano y lo empezó a curar. Y así es Dios, amado hermano. Si alguien de los que está aquí no ha aceptado a Cristo o no ha confesado con su boca que Cristo es su Señor y Salvador, este es el momento antes de ministrar, antes de participar en la Santa Cena, amado hermano. Si alguien quiere aceptar al Señor en su corazón o confesar con su boca, haz seña, amado hermano, y puede ir alguien y ayudarte. Pero si todos estamos, ya hemos aceptado al Señor y ya hemos platicado con el Señor, amado hermano, para proceder. Gloria sea al Señor. Usted no tenga pena, ore al Señor. Señor, conoces todo de mí. Sus ojos del Señor están sobre nosotros en todo momento. Padre, en el nombre de Jesús, ya jtatik ta jalel ach'ulbihil, teme ay jtajoj jmul ta atojolkotik sok ja'i kermanotak ini, pasbutkotik perdón. Ma xtojobonkotik, jmulawil winikonkotik, bayel ya xyahlonkotik ta spasel, ta yilel, ta yalel, ta spensartayel te bintik ma lekuk ta awo'tane. Ja' yu'un ta ora ini, Kajwal, ya kalkotik ta jamal, pasbonkotik perdón, porque jmulawil winik, ants winikonkotik, kuxul Dios. Bayel ya x-ilinonkotik, bayel to ya jmulankotik yalel te binti ma lekuke. Pasa perdón yu'un, kuxul Dios. Manchuk me stoyil jibuk a jmulkotik ya xk'oht te bin ya jpaskotik ja' ini, Kajwal, te ya jtsakbatkotik te ach'ul mesae, kuxul Dios. Te sk'op Dios jich ya yal, kermanotak: Después de dar gracias, lo partió y dijo: "Esto es mi cuerpo que es para vosotros, haced esto en memoria de mí", xchi. K'alal laj yalbe wokol a, xchi te sjun Diose. La stsak te waje, la xet'. Ja' i waj ini ja' señail te jbak'etal te ya yich' ehchentesel ta skuenta sk'uxulex ko'tan, xchi te Diose. Y te waj te atsakoje, kermanotak, ja' señail, o te pan ja' señail te bin ut'il yakuk xcham te jchopol costumbre ku'untike, amado hermano. Pidámosle a Dios que al consumir, amado hermano, este pan, se muera todas las cosas que la carne le agrada hacer que no son de Dios. Te ya yal te sk'op te Diose: Jayeb vuelta yak apasik, jich me yak ana'ulanonik a, xchi. Ja' yu'un ta ora ini ya jtsaktik, ya jtuuntesik te waje, kermanotak. Comamos del pan. De la misma manera tomó también la copa, teme ya jtoy te ch'in vasotike, kermanotak, tsak te swa'el jk'abtik ya jtoytik. Después de haber cenado, diciendo: "Esta copa es el nuevo pacto". Ay away, amado hermano, es el nuevo pacto en mi sangre. Haced esto cuantas veces la bebáis en memoria de mí. Ja' te laj ataj amule, jo'on te laj jtaj jmule. Laj jwe'tikix te waje yu'un ay bin ut'il ya xcham a te chopol costumbre ku'untike, amado hermano. Pero ya yalbotik te Diose: Ahora yak awuch' te vinoe, ya jpas yach'il trato sok ja'at, xchi te Diose. Dios en esta mañana quiere renovar el pacto con nosotros. Así es que era importante, amado hermano, reconocer delante del Señor: "Te fallé. Señor, me equivoqué". Y ahora Dios nos dice: "Esta copa es el nuevo pacto", te xchije. Y ja' señail te sch'ich'el te Cristo te la yich' malele, amado hermano. Yakuk jk'ambeytik te sch'ich'el te ja'uk ya xbeen ta jchijaltik ejuk, yu'un ja'uk ya kich'betik te sch'ich'ele. Como te sch'ich'el stukele ma ba ayuk mulil tey a, amado hermano. La sangre de Cristo, en sus venas, en su sangre no hay pecado, amado hermano. Por eso, al consumir la copa, ya jpastik recibir te genética o te sch'ich'el te Cristoe, amado hermano. Genética santa. Jk'ambeytik, amado hermano, pero lo mismo te ya k'alal ya awuch' te copae, ja' me yak apasbel declarar ta akuxlejal te jun k'ajk'al ya xcha'kuxajat ta skuenta yich'ojibal ta muk' sbiil Kajwaltik. Ay, amado hermano, tomemos de la copa. Y jalbeya wokol Dios yu'un. Jalbeya wokol te kuxul Dios te la sk'uxultayate. Agradezcámosle a ese Dios, amado hermano, que Él nos encontró desnudo, que Él nos encontró a punto de morir, Él nos encontró como estábamos. Pero Él no cuestionó, sino que Él te ha atendido hoy, porque te ama tanto. Lom k'uxotik ta yo'tan jich, kermanotak. Dele gracias con tus propias palabras. Todavía estamos dentro. Un minuto. Dele gracias al Señor. Jalbeya wokol te Diose. Wokol awal, Kajwal, te yutsil awo'tan te ay ta jtojolkotike, kuxul Dios. Wokol awal yu'un, kuxul Dios, te bin ut'il ya ana'bon yo'bolil jbajkotik, te awil te jnecesidadkotike, Kajwal, te jmulawil winonkotike, te ya xjowiyonkotike. Wokol awal yu'un ta spisil. Yak apasbonkotik perdone, Kajwal. Ay, Jtat, ja' wokol awal yu'un. Gracias, Padre, Hijo, Espíritu Santo, por permitirnos llegar a esta Santa Cena, a esta actividad, a esta fiesta, a este banquete, Señor, que donde hemos pasado delante de ti a cumplir uno de los juicios como nos has enseñado. Ay, Jtat, wokol awal yu'un, kuxul Dios. Manchukuk me ya xtal bin ya xtal ta jtojolkotik, sino que sea para edificación te ku'unkotik, kuxul Dios. Wokol awal iche, kuxul Dios, Dios, til-nich'anil, ch'ul Espíritu Santo. Gracias, Padre, gracias, Hijo. Gracias, maravilloso Jesús. Gracias, papito lindo, por tener tanta misericordia, por enviarnos a tu Hijo, por amor hacia nosotros, para que nosotros pudiésemos ser salvos, Señor. Gracias por todo, en el nombre de Jesús. Amén, amén y amén. Es el tiempo de rendirnos delante del Señor, y Él restaurará nuestro ser. Es el tiempo de rendirnos delante del Señor, y Él restaurará nuestro ser. Gloria a Dios. Así hemos terminado, amados hermanos, el servicio en tseltal. Nos estaremos viendo en 28 minutos para el